Sound check. Diyos marinaldaw po sa tuya agabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Idulot po niya to ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, pasasalamat kang bunyag family, Lagring, Clarina and family, Architect Chenli Menes and family. Prayer for safe and good health of Rosalia Asense, Janet Villaferio, and Ann Servita, offered by Janet. For safe and good health of Yel Maria Rodriguez and Carmen Bunyag. For complete recovery of Arnold Bunyag. For fast recovery and complete healing of Daisy Requentillo and her kids, offered by Bunyag family. For safe, good health and financial blessings of Cindy and Arnold II Bunyag, Arnold Corby Bunyag, Maria Faye Donna Rodriguez, and for safe travel of Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For complete healing of all and more blessings of Ronan Robredo and family, offered by Harry Robredo. Para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Antonio, Domiciano, Pio, Cesar, Salvador, asin gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte. Siringman para sa kalag ni Ruben, Magdalena, Mary Christine, dulot ni Maria Mercy Capistrano. Siringman for eternal repose, members of CRC LLFCC. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan iyo ang ika-15 Domingo nin taon. Ang tema, Pag ako asin pagsayuma. Kita gabos, tinatauanin misyon ihiras ang katotoohan manunungod ki Kristo. Ang misyon na ini dapat nautubon niya to bilang mga binunyaga na Kristiyano. Bakong pagsayuma, kundi tudok sa buot na pag-ako kan misyon, iyo ang misa niya tungunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre J.S. Aguilar, Parochial Vicar, Immaculate Conception Parish, Concepcion, Naga City. Matindog po ang gabos, asin maugmang awito ng awit sa pagbuon. Sinauna mong
ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo nga gurang nantaan pagkamuot kan Dios. Asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang misteryo. Nagkukumpisal Ako ako. sa Dios na Makakamhan, makakamhan. asin sa indo mga tugang, nanala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi, isa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamahan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, Sa mga taong marahayan buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos hadin langit non, Diyos samang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, Aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Jesucristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, pinahiling mo ang liwanag nin sa imong katotoohan, tanganing ang mga nalalagalag makabalik sa tunay na dalan, lugod sa mong ikasikwal ang tumang sa ngaran na Kristiyano, asin sa mong masunod ang katukduan kan Ebanghelyo, huli man sana ki Jesucristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa ipinapahayag ang manunungod ki Propeta Amos na tiniuanin doon na siya inapod nin Diyos asin yaon ang sa iyang tudok sa buot nakasimbagan sa pangapudan na ini. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Nagsabi si Amazias kay Amos, Propeta, paduman, bumalik ka sa daga ni Huda. Hanapaan sa imong tinapay duman, asin duman ka maghula. Dai ka maghula sa Betel, hulita ini ang sangtuaryo kang hade, ang templo kan bilog na kahadean. Si Amos nagsimbag ki Amazias, Ako bakong propeta, bako akong kaayon sa katiripunan nin mga propeta. Ako sarong pastor